Nyob zoo lawm. Hnub no kuv thiab kuv tus husband wb tuaj mus nuv ntses puag pem lawv lub lej es nyob puag pem Indian Lake no na. Wb tuaj kev loj tuaj mus, kev highway tuaj mus, tam sim no wb tuaj txog ntawm tej taw roob no, wb tuaj ntxeev roob los rau sab tom no. Hauv no thiaj tiaj tiaj no lawm. Tuaj txog teb chaws no zoo nkauj kawg thiab na. Kuv thiab Phij Phij Pov Rau Seem ib yam tuaj nuv ntses Indian Lake na, ib yam tuaj nuv kho pim, tuaj nuv ntses kaus seb hnub no seb los yog lub vij no seb kho pim hab ntses kaus puas tau tuaj los puas tau tom na. Ib pliag yog tias nuv yog tias ua mag no los mam ho thaij rau nej saib na. Tam sim no tshav ntuj tseem kub heev, tab tom yog tav su, tab tshav ntuj kub heev. Peb nyuam qhuav tuaj txog ib pliag no xwb na. Kuj muaj tuab neeg tuaj nws num thiab. Peb leeg tuaj na. Ib pliag yog tias nuv tau li cas los mam thaij nej saib na. No na, pem Indian Lake. Tsam no yuav tsaus ntuj lawm thiab, tej zaum 4 moos tawm, 5 moos los yog mas. 5 moos tawm los tsis yog 4 moos, 5 moos tawm lawm. Lub hnub twb poob qho lawm. Tshuav tus duab tshav ntuj tseem ziab sab roob tim no li no lawm xwb na. Chaw zoo nkauj kawg li. Tshuav duab tshav ntuj ziab sab roob tim no los rau ntawm no xwb. Nrog no tau tsis pom duab tshav ntuj thiab. Duab tshav ntuj tseem nyob no, lub hli twb nyob saum ib nta saud lawm, saib nws. Lub hli twb txog ib nta saud lawm. Ntawd tus no tab tom cuam npev, lawv nplawm ntses. Ces seb no nplawm seb puas tau na. Ob tug nyob ntsav los nuv ntses thiab. Peb twb ob peb leeg thiab na. Peb tuaj tam no nuv tsis tau ntses li ces nws rov qab thau yus nqaij coj los ua mov noj. Tag kis sawv ntxov seb nws puas tau ntses na. Tus no tseem muab nyuam nqaij coj los yaug dej ntxuav dej na. Peb ntim tau cov nqaij nyuj tuaj. Mus tso ob tug nyuam no, ob tug nyuam no tsauv taws. Tsauv taws thiab taws puas ciaj, peb puas tau qhov cub nte mo no. No na, no ua mov noj lawm. Mus nuv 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 ntses tsis tau ntses. Noog tus ntsav saib tus ntsav. Noj tsawv thiab. Ces tus nte taws los nte. Ua li ntawd thiaj li tsis tshuav qub mas. Ntses thiab Yim, ntses nkawd mus twg na? Nkawd hav dej los? Tsaus ntuj tsis pom ces noog seb me nyuam dhia qhov twg tag. Cas leg me nyuam dhia me nyuam ib ceg kaum tsis pom lawm. Tus no ua zaub na. Leeb ntses, chua mas ntses, saib tsaus ntuj heev. Ib los saib, saib lug li cas na. Lug saib tug ntses tsi. Tau, ntshe tus koj khub tus no a. Mas koj khub tus loj no a. Ok. Laib. Ok. Loj. Daddy, koj los dos cov ntses zoo zoo nkauj xwb. Tau ntses, tau tus ntses tuaj, tau tus ntses tuaj kuv lawm. Ntses kaus, tsaus ntuj mam tom lawm tus nuav na. Ib hnub tav no tom tuaj tus nuav lawm. Ok. Saib na, loj heev, tuaj ntses kaus na. Cov nqaij ci thiab cov nyuv ci siav lawm, tuaj nqa los no no na. Ntxim qab tiag li lawm, nrog kuv noj ntej yom, tab kuv hais nej. Cov zaub hau los siav lawm thiab no yog nqaij nyuj hau na. Tuaj nyob pem tshoob ces hau li no xwb os, tsis hau qab qab na. Ua li lawv hais hau zaub toj siab xwb os, ces noj saib qab li cas na. Ntxim qab tiag tiag li os. Cov nyuv no los ntxim qab tiag tiag li thiab na. No na. Zaub lawm, zaub lawm daus mov noj na. Tus tom no nws mus ua nws txoj hauj lwm tom no lawm. Cov no sab tom daus mov noj. Tuaj ib hnub tav no tshaj plab heev lawm. Ua tau mov noj, nqaij nyuj hau, noj mov tas lawm pem zov ntses, nqaij nyuj ci, nyuv ci muaj tab sis no li na. Nqaij nyuj ci, ntxim qab kawg, tuaj noj mov pem tshoob mas qab heev. Nqaij hau. Qab tiag tiag. Noj mov qab tsis nco qab no. Lawv tias lawv tuaj yuag, yus tias yus tuaj tso. Nqaij hau qab quav heev. Los ntses qab hu xwb tag. Twb tuaj qhov cua. Koj tag mov koj noj puas qab? Ua qab heev, nqaij hau thiab nyuv ci thiab nyuj ci, nqaij nyuj. Qab heev, cov hau no mas qab quav heev cov hau. Tus no yeej tias qab no na. Hmo no nuv tsis tau ntses ces noj tej nuav xwb na peb. Peb kis mam li nuv ntses. Npaum no tau ntses, peb mus saib tau ntses tsis. Pas nais, pas nais, pas nais loj heev. Yog npawg no keej heev, muab pa mas aiv nuv pas nais. Loj heev pas nais no. Pas nais loj dawb paug. Loj li loj. Ok, nyob tod, nyob tod. Tau tus ntses loj. Tod. Ua loj heev. Tus no loj heev. Tus pas me no muaj moo heev. Tab kuv saib loj heev no. Puas tab nyob tod tsis mag na, kuv npab npug tawv pom tus no seb kuv yuav pov, kuv yuav muab aib pov tsis ntev ntawm ko xwb. Kuv peb no. Tus no loj heev. Tau tus pas nais loj heev. Loj heev. Saib na. Twb los me aiv. Pais tau ua. Ntses loj heev, txoj hlua, me aiv txoj hlua tso phau xwb, yoog yoog ntses, yoog txoj hlua lawm, thiab yoog yoog nws. Txias heev cov dej ko. Aib pais tau ua. Ok, los lawm. Koj yawm sab huv cov dej tuaj Yim. Muab rau koj tso huv cov dej tuaj sab puas laij. Aib nws twb yog, aib nws twb yog mam mam yoog yoog yus. Ua cas koj tsis keej rau Yim tso tsam maj es koj iv los tso na ha. Cas koj tsis keej li thiab, nws pom Yim nws tsis kam los. Tus pas ua tsis tau kom ntev zog tus ko los. Ok, ub, loj tiag tiag lawm. Tau lawm. Loj heev ntses no, loj tiag tiag. Loj heev tus no. Loj heev. Loj heev. Tus no mas yog niam ib xwb tus no. Yuav tsum yog txawj yoog mas tsis laib, tus txuj hlua tso phau xwb. Tau tus loj npaum no. Loj npaum no. Loj tiag. Ok, loj heev na tus ntses na. Loj heev. Hnub no tuaj ntiam lej na, kuv ntsuag phiaj phim tuaj nuv ntses ntiam lej tuaj ces saib puas kho pis puas tos tiam sis mas hnub no tuaj lav kis tau tus ntses pam nais los tus ntses tab laj loj heev na. Dawb paug thiab daj ntshuv no xwb na, saib na, loj heev na no. Ho cov tom no yog ntses tuaj kub thiab ntses kaus thiab ntses tab laj thiab pam nais ua ke. Hnub no kuj tau ob peb tug no kuj tau ntau thiab na. Li xav noj ces ntsuag phiaj phim tuaj nuv pem ntiam lej na. Loj heev, hnyav heev, tus tom no nqa tuaj los tsis tau lawm kuv. Peb muab ob tug ntses no coj los ua noj na, tav su lawm tshaib plab heev lawm, zov ntses hnub tag no. Muab ob tug ntses coj los ua noj. Yawg tij, hnub no yawg tij yawg tias yawg xim nqaij ntses peb noj na. Cov no cov khoom xwm na, khoom xwm nqaij ntses. Hnub no mas npaj txhij npaj txhua tej lauj kaub tej xwm nqaij ntses tuaj tuaj quas si thiab. Nqa tej qhov nyuag qhov cub mam tuaj xwm nqaij ntses noj. Tej zaum nqaij ntses tas ces lig thiab ces tej zaum peb yuav tu khoom es npaj mus tsev na. Qab heev na, saib na, ib plag siav seb noj seb. Yeej qab heev na, saib na, muaj txhij txhij txhua txhua li ntawd. Saib na, ntxim qab heev cov ntses no. Ib pliag yuav siav tus ntses noj ntshe qab heev. Ib pliag siav lawm noj mas thaij nej saib na. Los na, los saib cov nqaij ntses na. Twb yuav siav lawm thiab, ib pliag ces siav thiab lauj. Ua ntxim qab tiag tiag cov nqaij ntses no na. Muaj txhij txhij tsau txhua yam li, ib pliag ces siav lawm. Tam sim no na, peb yuav noj tshais, ces noj tshais tag ces yuav npaj mus tsev na. Rau qhov nuav yog nqaij ntses thiab nqaij nyuj thiab nyuv npua na. Ob tais nqaij ntses no ntxim qab heev, no ntses kaus na. Tam sim no nqaij ntses siav na, peb noj tshais na, ib hnub tag no tau noj tshais li. Tag no nyuam qhuav ua tau nqaij ntses thiab nqaij nyuj thiab. Nqaij nyuj hau siav lawm ces nws yog nqaij nyuj na. Ces yuav muab, yuav noj tas ces yuav npaj khoom tej yuav mus tsev. Ib tug saib neb tuaj tom rau zaub thiab rau nqaij ntses noj na. Rau ntses no ntses qab heev. Hais lus seb, koj na, noj nqaij ntses puas qab thiab hais lus seb. Qab mas. Tsis khoom hais, yuav noj yog. Ua li no mas kuv hais tsis tau siav twb npaj lub noj ntej lawm. Saj kawg seb puas qab, mus kuv saib ntxim qab kawg na, tsuas tsuas kuv nqhis thiab kuv xav los noj thiab lawm. Qab heev. Ua ni tias nws noj qab heev na. Xav noj ces tuaj pem no. Kuv kuj nqhis thiab kuv kuj tos tsis tau thiab tshaib plab thiab xav mus noj lawm, ni tias qab heev na, hnov tsis tau lo lus qab lawm tam sim no na. Nej twb xav noj kom tsis tuaj California mas coj nej tuaj. No na, no tseem noj taub hau ntses qab qab no na. Kwv tij na, hnub no tuaj thawj zag pem Indian Lake ntsug phiaj phiv tuaj nuv ntses na, tam sim mas ib nuv tau ob peb tug ntses, ib tug ob peb tug yog ntses kaus thiab lub paj ntses tuaj kub na, ob peb tug yog ntses tab laj los pam nais na. Tab tom noj taub hau ntses kaus na, qab heev, tus taub hau ntses no. Luag xum noj nqaij ntses thiab luag tsis xum noj mov na. Tuaj tau, tuaj nag hmo ib hnub thiab ib hmos hnub no ib tav su no lawm yuav npaj khoom mus tsev. Thiab yog leej twg xav noj ntses no ces nrog PNP hab Muaj Xyooj Production na. Noj kom tas no, qab heev. Muab tau noj kom tas li mas npaj khoom mus tsev. Peb yuav mus tsev, taws ntses tes mus tsev os. Saib, taws ntses na, taws ntses mus tsev, ntses twb cov ntses, ntses nai hab. Saib no twb yog ntses luj xwb os, tus no loj loj sav yuav cas ntim rau hauv nab na. Let me get a big one first. Ua loj li loj sav, tus no loj heev na. Daws ntses mus tsev na. Tuaj tau ob hnub thiab ib hmo no ces peb mus tsev lauj. Lwm zaus mam tuaj dua, tias peb yuav rov qab mus tsev mus ua hauj lwm ces ob peb hnub sau hauj lwm mam rov qab tuaj dua. Ntses loj kawg, ntses muaj zos nti kawg. Tus no me zog, tus no loj loj nti li nti. Tus no me kawg, tus no no loj kawg li, muaj zog kawg li os. Tus loj puas tau nyem? Tsis tau nyem thiab. Loj kawg li os tus ntses no na. Tsim nyog. Nab no me dhau ntim nyuaj dhau yom kwv tij. Ntxim twb tsis nkag hauv ne, koj nkag tau li no. Loj tiag tiag. Peb mus lawm. Peb ho los txhawb kuv thiab kuv yog Hmoob Xyooj Production na, thiab PNP ib, ces ib tuaj nuv ntses tau ib hmos hab ob hnub na, tau ob peb tus ntses loj npaum no na, ces ib yuav pem tsev na. Li mam sib ntsib rau lwm zaus na, li yog mam li sib ntsib rau lwm daim movie na kwv tij na. Ua tsaug ntau ntau nej los pab txhawb nqa kuv thiab na, hab PNP ib na, ces peb pais na, tsev na. Mus tsev lawm. Tau ntses loj kawg. Xav hais tias tuaj nuv seb puas tau copy ha, tsis tau copy ces tau pas nais ces mus tsev lauj. No yog PNP Production ko. Tim cov tsheb yuav mus ua ntej lawm.